Iya, artina di jenda kita sekolahta min dung. Te adi beret min ban situasi artina dunia enda atau Indonesia enda labo si pendidikan e sada saja si kedungen, tapi adi si nin sada seluruh Indonesia subena. Tapi masuk pun untuk erdahin-erdahin sendiri enda uga pe diperlukan untuk memimpin suatu jabatan orang yang sudah S2 ataupun S3. Jadi adi kena jenda gelarna di sekolah kin ndai, dung jenda nari, ya usahakan artina gua akan mendapat pendidikan yang lebih tinggi. Apakah masuk S1, S2? Ya, kalau baiknya itu, kalau kita lihat sekarang ini, orang dari luar itu kalau berpendidikan bagus, itu jauh lebih banyak diterima daripada tamatan di sini. Jadi, enam caman pikiran tentu kira. Ula kari keluar kang kita, tapi ya, asal jumpa ka kita ja, ya, melala kang fakultas pe ja artina murden kasa kita jenda. Jadi ula min bage. Adi artina selesai pendidikan, dicarilah pendidikan yang lebih baik dan lebih tinggi, sehingga artinya kita lebih gampang artinya untuk mencari, ya, penghasilan lah saya katakan. Kan kira-kira secara. Jangan kau mau tahu apa yang tidak perlu kau ketahui ini. Selamat datang di Sikap, Sirolo Ercakap-cakap. Jadi di sini kita kembali lagi bersama Sikap, Sirolo Ercakap-cakap episode ketiga. Jadi pada kali ini kita ada seorang guest star yang cukup istimewa kali ini. Jadi kita di sini bersama Bulang Ginting mergana dari Suka. Ma bage, Bulang? Banci bage lang dari Perbesi nge situ. Oh, dari Perbesi. Oh, dari Perbesi. Oh, salah, salah. Kurang riset. Oke. Jadi aku di sini bersama Bulang Ginting mergana dari Perbesi. Jadi di sini kita mau mengulik tentang bagaimana sih sebenarnya sejarah orang Karo di Bali gitu. Jadi mungkin kita enda banci campur-campur bahasana, Bulang, banci kari kita bahasa Indonesia, banci bahasa Karo, uga kari si nyamanna kari bage. Iya, iya. Bicara bahasa Karo pe labo masalah. Iya. Jadi mungkin pertanyaannya banci kuban bahasa Indonesia kari. Iya. Jadi si pertama, mungkin isungkun kami lebe kerna biodata. Iya. Jadi mungkin i ja nari kuta kemulihenta, i ja nari enggo iseh Bali, nca uga sanga enda ia struggle-na bas Bali bage. Iya, iya. Nah. Asal dari Medan. Uai. Ke Bali itu tahun 1987. 87. Ditempatkan untuk kerja di karantina. Jadi segalanya sudah dipersiapkan oleh pemerintah, termasuk rumah. Ya, kendaraan dan sebagainya begitu. Artinya telah disiapkan oleh pemerintah untuk bekerja di Bali. Dengan, ya, daerah tugas waktu itu, ya, sampai artinya Dili, NTB, dan NTT. Oh, jadi itugasken bage, Bulang? Iya. Jadi nindu ndai dalam karantina. Jadi karantina ai dalam konteks kai bage, Bulang? Oh, dinas karantina hewan. Oh, Balai Karantina Hewan di Bali. Oke, iya, iya. Oke, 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 oke. Adi kuta kemulihenta i ja nari, Bulang? Tubuhna i Perbesi, tapi mulih-ulihna ku Medan. I Medan ya, i Medan. Ya. Nah, i Di Medan. Di Medan. Jalan Sungai Begerpang nomor 25. Oke, iya, iya. Jadi, ndigan kam awalna seh bali enda, Bulang? Tahun piga nge? Tahun 1987. Tahun 87? Iya. Bulan Juli. Bulan Juni. Iya. Juli. Juni. Juli. Juli. Iya. Bulan 7 ka bai mai ki. Iya. Wai, wai, wai. Jadi, i reh ku Bali untuk melakukan tugas karantina, balai karantina hewan. Iya. Oke, oh iya, iya, penugasan bage kai. Iya. Wai, wai. Jadi, mungkin pada zaman sedaya di tahun 87 nindu ndai, kuakap je teknologi ntah langa bo bagi si gundari enda kal, Bulang. Ah, langa, langa. Jadi artinya lit pe komputer i kantor hanya sebagai mesin ketik. Oke, oke, terjeng mesin ketik labo banci komunikasi kal bage mikir. Iya. Jadi, tahun 87 kam ku jenda, seh i jenda lit enggo dapetindu kalak Karo e? Lit. Lit. Iya. Direktur Coca-Cola, sudah itu di TVRI dua orang, sudah itu anak-anak muda itu di PLN Denpasar. JK dua kalak. Ya. Berarti, i bas tahun sedai umurndu enggo piga tahun jenda, Bang Bulang? Kam ku jenda. Dari 87 ke 37, berarti Tiga. 40. 40 lah ya. Iya. Iya, ya, 40. Termasuk masih muda lah ya, kan, iya. Masih muda. Ya, langa pensiun bage. Iya, iya, iya. Berarti dalam kam umur 40 tahun jenda enggo mekapken lit kalak Karo i Bali enda datndu e? Enggo. Uai, uai. Nah, i bas enggo lit datndu kalak Karo bas Bali enda, enggo nge terbentuk je muda-mudi si relo e, Bulang. Ntah pe apai kin lebe terbentuk muda-mudi si relo, ntah perpulungen warga si lima. Duana langa lit. Duana langa lit. Uai. Tapi enggo lit kalak Karo jenda. Uai. Si lit kalak Karo jenda, ekapken bas PLN. Bas Coca-Cola. Ras TVRI. Uai, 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 iya. Uai. Berarti adi bage tahun piga terbentukna? Apa leben terbentuk ai? Muda-mudi ntah perpulungen marga si lima, Bulang? Leben perpulungen marga si lima. Perpulungen marga si lima lebe ma. Iya. Uai, uai. Jadi, ngerana-ngerana kita tentang perpulungen marga si lima enda, Bulang. Jadi ise nge enda banci kataken sebagai pendirina lah nina bage perpulungen marga si lima enda? Ya, ras-rasna artinya mendirikenca ras direktur Coca-Cola, Raja Rungu Purba. Jadi jem artinya icakapken masalah marga si lima, kenca lit artinya orang tua salah sada pegawai karantina enda mate. Mulih ku Medan. Jadi perlu ongkos, ya la lit duit. Oke, oke. Maka irungguken. Em awalna, jadi perpulungen marga si lima enda awalna dimulai tahun 88. 88. Iya. Kenca lit perpulungen marga si lima tahun 88 enda, lit ertambahna kalak Karo ku jenda, baik si erdahin bas perusahaan maupun si erdahin bas, ya, sebagai pegawai negeri, ya. Em awalna. Berarti latar belakangna lit mbarenda salah sada orang tua i jenda lawes. Iya. La lit ongkos irungguken uga me cara erbansa gelah pemulihsa ku kuta bage ka ai, Bulang. Ue. Nah. Ca, uga hasil kesepakatan kena bage, Bulang. Artinya, hasil kesepakatan untuk orang si artinya mendapat musibah, artinya diberikan paling tidak ongkos pesawat satu kali jalan. Oke, uai, uai. Sebab maksudnya sekali jalan enda enggo lit ongkosna ku jah, jah nari kari tanggungna sendiri. Uai, oke, oke. Bage me kira-kira awalna. Jadi pemulihsa lagi ya, bage. Pemulihsa, uai, iya. Uai, uai, uai. Kuakap, la kusalah ngasa gundari bage denga peraturan nama, Bulang. Iya, bage, wah. Iya, iya, iya. Iya. Jadi banci kataken kam kap pun salah sada kalak Karo pertama i bas bali enda bage me, Bulang. Adi pertama kataken labo pertama, sebab enggo lit duluan. Oke. Iya, lit dosen industri Ginting. Ntah lit direktur Coca-Cola. Ntah lit, ya, tenaga-tenaga penyuluh bas PLN enda. Duluan ia. Ya. Bage ka pe si lit artina bas hotel. Uai, uai. Tapi, ya, lenga nterem. Enda buat, Enggo ndu? Enda meningku. Uai, uai. Jadi, adi sepengingetndu, Bulang, tahun piga nge si mulaina si nterem kal kalak Karo roh ku jenda, bage tahun piga nge sepengingetndu? Awalna ndai, kira-kira 12 kalak ah ngenca. Uai. Jadi tahun, ya, rulitna reh ku jenda. Tahun 2004, enggo lit 37 kalak. Jem artinya terus bertambah sehingga pada tahun 2003, ya, enggo seh 40 kalak. Uai. Ya. Enda menca perkembanganna. Oh, iya, iya. Nah, nindu ndai, leben perpulungen merga si lima asang muda-mudi, Bulang. Iya, iya. Adi untuk muda-mudi sendiri bage. Ai enda, uga nge enda sanga enda terciptana bage, Bulang. Seri nge latar belakangna arah perpulungen merga si lima enda ntah uga bage. Lang, labo seri terciptana. Artina dengan bertambahna pegawai ku jenda, di anak perana si nguda-nguda, artina untuk pulung bage, ya, dijemput sehingga banci ras pulung. Kade-kadena mungkin lebe bage eri. Labo kade-kadena, artina anak perana si jenda ras kita pulung, em ngelegisa. Uai. Termasuk nai artina umpamana jenda, ya, salah sada pegawai karantina enda, ya, si Rita Beru Barus agak aktif ka ia, em artina ngajaksa makana banci pulung bagen, saya bas Telkom pe mbarenda lit, em usur si ngajaksa. Berarti sanga kam pertama ku bali enda, ras ise nge kam ku jenda, Bang? Ya, keluarga. Ras keluarga, iya. Orang tua bage ka bae? Orang tua lang, anak, ya, suami istri dan anak satu orang. Oh ya, keluarga inti ya, suami istri sama anak satu orang. Iya. Wai, wai, wai. Pada tahun sedih, naik kai kena ku jenda, Bulang? Enggo nge lit kapal terbang tahun sedih naik. Uwe. Naik kereta api. Kereta api? Iya. Kereta api Medan nari kena naik kereta api? Lang, naik pesawat Jakarta. Wai. Jakarta nari ku jenda naik kereta api. Ke Banyuwangi. Terus naik kereta api ku jenda si bertanggung jawab, tapi Banyuwangi nari mo go naik bus. Wai, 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 wai. Suasa gundari nge lit kereta api jenda nari ku Jakarta. Wai, wai. Terus Banyuwangi. Jadi mungkin selama enggo 30 tahun, berarti enggo hampir lit 40 tahun kam jenda berarti ya, bage me, Bulang. Jadi artinya 26 tambah, ya, 22 tambah 26, 48 tahun. Ya. Hampir 50 tahun lah ya. Jadi enggo kam mungkin hampir 50 tahun, setengah abad i jenda, Bulang. Pernah nge Ya, labo kan? Artinya 12 tambah 26. Oh, 12 tambah 26. Ya. 38. Ya. Oh, 38 tahun. 28 tahun kam enggo pernah jenda. Pernah nge kam adi bahasa gundari ena homesick, Bulang, homesick enda bagi tedeh atendu kuta bage. Pernah nge inanamindu si bage, maksudna tedeh atendu kuta ntah pangan-pangan kuta bage kai. Oh, ntah kerja tahun mungkin bage, Bulang. Ban dahin sibuk, labo lit pemikiran. Oh, jadi fokus karir ya, fokus karir. Bulang. So, ini ya. Daerahna ya empat provinsi. Oh, kam nagang empat provinsi bagi si kataken ndai, Bali, Bali, NTB, NTT, sama Timtim. Timtim. Oh, pada tahun si e Timtim Indonesia denga me. Ue. Ue, ue, langa, langa pula. Ca, Bali ningen bage me kin, Bulang. Budayana me enggo pasti beda kal ras kita. Pada tahun si e kam reh ku je, lit nge kam sengget bage, maksudna adi bahasa si gundari nina culture shock nina, Bulang. Jadi sengget mungkin ntah karena budaya kalak enda, mungkin bagi si idah bage rusur bage bas tepi dalan, lit ia nama dupa bagi, kai gelarna, sajen mungkin bage, Bulang. Sengget labo sengget, sebab secara umumna, ya, makanan kalak Karo babi. Wai. Jenda pe makanan. Wai, seri-seri bikin. Wai. Artina lit kuta ntah merdang merlem. Jenda lit Galungan. Jadi lit nimpa, lit artina man-man, lit kang artina man cimpa, lit mantem, lit man-man, lit artina man cimpa. Bali ras kuta ntah. Landong dosa. Iya, bage. Berarti lau akan kam sengget keleme perban labo ndong dosa ras kita pe bagi bas kuta. Lang. Melakan artina cerita kalak ngembue artina si man beginken tapi la ibegiken bage. Ya. Sebab mbue jenda ya guna-guna ni kalak. Tapi ya artina Dibata nge kerina semeteksa bage. Bage. Kita Dibatanta masing-masing mikir. Iya. Jadi, mungkin sebelum ku Bali, pernah kam merantau sebelumna, mungkin ntah menetap i Jakarta piga-piga tahun bage, Bulang? Entah i ja, di luar, banci kataken di luar Tanah Karo lah. Adi menetap labo lit, tapi daerahna pe sangana karantina Medan, ya, wilayah empat ka nge, Aceh, Sumatera Utara, Jambi, dan Riau. Oke. Ya, tapi labo pernah artina menetap bas sada daerah. Saja sering mengunjungi. Oke. Berarti kam tading bage tetap nge Tanah Karo, tapi sering kunjungan ke Aceh, mungkin ke Riau. Enggak, tading me, sebab karantina si balai karantina wilayah satu enggo Medan. Pindahken ka Banjahe nari ku Medan. Oke. Wai, wai. Enca mungkin lit MMSB ninta ndai, Bulang. Sebelum MMSB enda, lit nge gelarna muda-mudi e, ntah memang MMSB memang awalna, Bulang. Ntah kai gelarna, bage ntah. Iya. Muda-mudi Karo bage saja kan. Bage ningen barena, muda-mudi Karo bas Bali. Oe. Tapi berubah namana jadi Muda-mudi si Reh Lo. Iya. Bali. Oe. Oh. Oe. Angin. Angin, angin. Jadi kita pun karena di outdoor jadi agak inilah ya. Sa, bawah ya, ya. Ya. Jadi mungkin kembali lagi mungkin ku biodatandu mungkin. Iya. Jadi, latar belakang pendidikan uga nge enda, Bulang? Jadi, ntah i ja kam SMA, dingen denga mengenai perkuliahanndu bage. Ingatlah, SMP-na Kabanjahe. Wai. SMA-na Medan. Kuliahna Bogor. Bogor, Bogor. Iya. I bas? IPB. IPB. Iya. Institut Pertanian Bogor. Pertanian Bogor, mai. Iya. Wai. Jurusan? Jurusan, ya, kedokteran hewan. Kedokteran hewan. Iya. Iya, iya, iya. Sejalan ya, berarti sesuai sama hobi sama karir ya, Bulang ya. Karena sudah tugas di situ, itu karirnya begitu lah. Iya, oke, oke, siap, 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 siap. Berarti setelah mengenyam pendidikan selama 4 tahun mungkin di Bogor, Ca? 5 tahun. Oh, 5 tahun di kedokteran hewan ya. Iya. Oke, oke, oke. Mungkin setelah 5 tahun mengenyam pendidikan, baru langsung masuk ke kedokteran hewan, bagai? Oh, enggak. Oh. Iya, iya, iya. Tahun 58 langsung masuk kedokteran hewan. Oke. SMA-nya di Medan. SMP-nya di Kabanjahe. Iya. Oke, oke. Selanjutnya, mungkin tentang kusungkun mengenai kerna budaya Karo zaman dulu ras si gundari, Bulang. Jadi, melala dahndu nai bage piga-piga kuidah dokumentasi bage kerna abang Indra Ginting. Mungkin tandaindu. Iya. Bage Indra Ginting. Jadi, ia lit kuidah bage piga-piga dokumentasi, piga-piga kali TBT i jenda bage. Cakunen bage, kai gelarna, kerna tari-tarian, kerna peruis, perose, bage-bage. Enggo beda kuakap ras zaman si gundari, Bulang. Uga nge pendapatndu mengenai sedai? Terutama masalah tari. Tarinya sendiri, ya, memang makin maju, ya, tapi gendangnya beda. Adi gendangna nai la pakai keyboard. Gundari enggo pakai keyboard. Woi. Jadi, sada nari artina adi erkeyboard, lanai artina si pantang. Pancing kita landek ras turang kuntul pe. Sedangkan nai lang, em si paling, ya, paling beda kal bage lah masalah gendang, tarinya juga artina, ya, nggak jauh beda, tapi, ya, lagunya sering artinya berbeda. Adi nai laguna Simalungun Rakyat umpamana, ya, gundari tah enggo iban patam-patam, la banci joget. Em si kuidah si paling, yang paling beda sekali masalah keyboard ras gendang. Nah, artina gendangna lengkap je, lit penggualna, lit gongna, lit serenena, ya, dengan keyboard enggo lengkap je kerinana. Kai pe banci ban. Em kira-kira masalah beda, masalah budaya. Adi masalah perose, Bulang, ai uga nge akap? Perose pe, ya, terutama bulang ras tudung, enggo ndo beda. Nai bulang labo tajam ku datas, tapi diikat saja. Ce tudung pe labo lentik ku datas pake, ya, koran, pake koran. Tapi dia tulang, tudung aku belakang saja bage. Ence la kabur artina, la kabur emas-emas adi nai dilaki. Wai. Gundari dilaki pe kuidah emas-emas. Wai. Em si ndohna kal. Jadi, menurutndu, enda salah sada banci kataken melanggar budaya nggak, Bulang? Iya. Adi kataken melanggar budaya, si menciptakannya orang-orang yang, ya, yang tahu budaya. Jadi, lah buka. Tapi yang jelas, adi aku pribadi merana, la aku senang ngidahsa. Oke. Dengan artinya, kataken pakaian segara enda. Asal isangkutken saja je, la ertuturi ntah uga pe percibalna. Enda, ya, lit artina aturen gua make segara enda. Baik bas dilaki, baik bas diberu, si nguda-nguda denga ras tua-tua. Enda mesti ndoh kal si kuidah. Oi, oi. Berarti kam pe kan, banci kataken kurang nyaman untuk dilaki tama emas-emas bage kai, Bulang? Iya. Adi bage ka maka tengteng bage ka. Mengikuti perkembangan zaman. Iya, dari gundari. Iya. Jangan kau mau tahu apa yang tidak perlu kau ketahui ini. Iya, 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 iya. Jadi, selanjutnya mungkin sepengingetndu pada tahun kam i jenda tangtangna ras ngasa gundari, ise kal nge si ingetndu teman-temanndu, Bulang, ras mungkin si jenda denga. Si inget kal artina inget denga nge kerina. Oh, iya, iya. Iya. Tapi si usur kal inget gundari Bapa Herlin. Bapa Herlin enda nge, ya, ngue kan si sangana sakit. Enggo ndekah ia sakit ampar saja bage lanai banci apa pe, man pe artina enggo artina isulangi, em ca artina usur maka teringet ia si sakit bage lanai Bob Purba, e pe si sakit dakangi, em si inget kal artina. Lang sisada bande pe inget nge kerina, artina katakanlah bagi tangtangna kami jenda jumpa jenda Raja Runggu Purba, Direktur Coca-Cola. Sangap Ginting, bas TVRI ras Kumpe Perangin-angin. E leben ka kin asa kita jenda bagi asa kami jenda. Tapi si inget enda ban artina ras dengan kita jenda bagi enda artina ya Bapa Herlin enda ndai ras Bob Purba, sakit sangana gundari. Wai, wai, bulan ndai. Iya. Gia, kunon bage mikir, Bulang, ngenan kerah umurndu e, banci kataken kam piga tahun, Bulang? Enggo piga tahun umurndu gundari? Bulan 2 kan 89. 89 tahun. Tanggal 25 bulan 5. 25 bulan 5. Iya. Bulan 5 enda kai? Oh, ya kan, maka bulan sering. Lang ndai ulang tahun gak kai, Bulang? Akhirnya keri kita lah kai. Gua nindu, Biring? Seri ulang tahun kena, Biring? Iya, tanggal 5. Tanggal 5 enda? Tanggal 5 bulan 5. Njile kai. Aku cukup salut sih ngenen kena bage duana, Bulang. Jadi, ngenen Bulang ras Biring enggo fire metua bage. Sa banci kataken bikin adi mungkin umur-umur si gundari banci kataken buat 60-na pe enggo mesera, Bulang. Iya. Jadi, kai nge tips and trick mungkin bage arah kena Bulang ras Biring gelah banci sawir metua bage, Bulang? Artina trikna. Ya, tenang saja, oke. Tenang saja. Ya. Ya, pangan pe artina banci kai pe pan, tapi angkar. Artina ya, ula kai pe artina mbue sa bage. Lit olahraga. Olahraga ya secara umum bage jalan kaki. Ya, minimal artinya 3.000 langkah satu hari. Dengar itu, guys. Anak muda zaman sekarang yang malas olahraga, ayo, yang merokok-merokok, yang malas olahraga. Berarti intinya memang gaya hidup memang, Bulang, ya? Iya, iya. Gaya hidup, ya. Iya, iya, iya. Artinya ya pikiran tenang, ya, kerinana artinya berjalan dengan baik, bage. Kita yang kontrol tubuh kita, Bulang, ya. Iya. Kita dokterna, ya. Iya. Kita dokterna. Mungkin lit kusungkun kerna kade, Bulang. Jadi, nai enggo melala bage kalak Karo bage mikir. Enggo melala kalak Karo, barulah enggo terbentuk perpulungen merga si lima. Jadi, uga nge cara kena untuk melakukan banci kataken gundari silaturahmi nina, pulung-pulung, erguro-guro. Jadi, uga nge cara kena melakukan sede untuk menjalin keakraben ras kekeluargaan bas bali enda, Bulang? Sekali sebulan pulung kita, artina, ya, untuk banci jumpa, rasa beteken gua situasi. Wah. Ya, tah kai pe artina tah gua pendahin kai kerinana sebeteken bagela standarnya. Artina pulung sekali sebulan, artina, ya, jem artina jumpa. Bas perjumpaan e, adi tangtang nai, artina, ya, banci kita bercakap-cakap je, main joker je. Oh, joker. Iya, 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 iya. Ence adi ban pernanen bage tah lit artina, ya, promosi-promosi kai bage. Iban tah gua promosi panci makanan murah kai kenana nin artina si binagana panci, pokokna lit artina acara-acara promosi kai bage. Ya, ya. Ence si ban si dilaki ndam artina erjoker. Erjoker. Erlengeri. Iya. Joker pada umumna lah. Jadi, mungkin adi pulung-pulung kita bage nanti bulan, i ja kita pulung, Bulang? Adi nai ke rumah-rumah, sebab lenga nterem. Jadi masih bisa ditampung di tiap-tiap rumah. Jadi ya maka sebeteken kerina rumah. Labo bagi si gundari sebeteken. Woi, bukan nterem sa. Ya. Sudah ke rumahna bage ari. Jadi, pertanyaan selanjutnya, menurutndu, Bulang. Jadi, Iya. Mungkin kita banci kataken enggo jadi budaya bage, adi ngenca enggo tamat SMA dibanci min merantau konak, nina bage mungkin orang tua bage dibanci tah kuliah konak, nina bage orang tua. Menurut pendapatndu, enda ilakuken harus ntah lang, Bulang, adi untuk kita anak muda bage? Sebab gua gia adi ranak kita ma kel ngetete anakta enda. Janah gua pe diusahakan buat masa depannya lebih baik. Untuk mendapatkan masa depan lebih baik enda tentu melalui pendidikan. Jadi tentu siusahakan gua maka ia banci artina kuliah. Atau erlajar ja sekolah si paling baik. Maka banci detsa artina tempat pendidikan yang baik. Em kira-kira ya masalah pendapat dari orang tua terhadap anak. Woi, woi, woi. Berarti mungkin kam pe, Bulang, bagi mungkin banci kataken bage ntah bapak ntah bibi kami bage rumah rata-rata kuliah nge kerina. Iya. Iya, iya, iya. Malahan artina ya katakanlah nomor sada, pupus yang pertama, artina SMA denga pe ia enggo iajari uga makana kira-kira masuk ke perguruan tinggi, artina ya perguruan tinggi yang baik, tapi artina bisa ikatan dinas. Sebab si masuk fakultas enda si ikatan dinas harus orang yang punya pendidikan yang baik. Ya, jadi ternyata artina anak pertama itu dia bisa beasiswa ke Amerika oleh pemerintah Indonesia. Oke. Kedua, artina bisa masuk artina Unpad. Peteluken artina bisa artina ya dari sini artina diminta dia tugas ke Swiss sebagai. Jadi kerina mendapat pendidikan. Dua ni si pupus nge, Bulang? Telu. Telu. Iya. Si peteluken? Kak si ku Swiss. Oh, si ku Swiss. Iya. Si peduaken masuk Unpad saja. Sereh ia. Iya. Enggo ngadi sekolah. Berarti sekalak diberu, Bulang? Dua. Dua diberu. Dua. Sintua. Si dilaki. Si dilaki, sintua. Lang, si dilaki, sintua. Dua diberu, nomor dua ras nomor telu. Oh, ya, ya, ya. Jadi, ningen ndai adi anak muda, adi banci min merantau nindu ndai mungkin, Bang. Jadi, adi contohna adi bagi kami bage, bagi ras teman-teman kerina yang ada di tim, merasa ngana me merantau kami enda, Bulang. Oh, ya. Jadi, uga nge saranndu man kami anak muda tetap mempertahankan budaya i bas tanah rantau enda? Artinya, dicari tempat merantau itu di tempat yang lebih baik. Adi umpamana bali enda kita, ku ja kira-kira tempat yang lebih baik dari Bali? Ya. Ya, tentu ada sekolah kita, ya, diusahakan juga makana sempat, artinya kita bisa keluar kuliah atau naik, ya, kenaikan kuliah tu ya bagelah. Bagi si gundari enda umpamana, ya katakanlah kam lah umpamana tamat, artinya dari segi rupa enda, min artinya ya lit promosi-promosi dari negara-negara si maju, ku ja kin artinya mengenai musik enda kap menarik, banci min ku je. Em kira-kira pemikiran dia mengenai anak-anak muda enda. Ula mulih ku kuta bagelah. Oke, oke. Adi mulih ku kuta artinya, ya, adi pertanian kin si banci jumanta jambelang. Ula mulih saja bage, jadi mau jadi supir artinya, la bener lah. Kai kita gunana enggo kuliah? Tiga enda, oh, ya. Berarti adi enggo kita merantau bage, Bulang, adi mulih kita ku kuta, berarti enda mulih ku kuta merupakan salah sada aib bage banci kataken. Iya. Labo merupakan masalah aib. Tapi bage tanda dia mulih ia ku ja, artinya lebih min asa si biasa ia ku ja e, maka berarti artinya ya. Adi bagenda umpamanya, adi, ya, peternakan kin umpamana tah gehna uga erbanca umpamana, ya, katakanlah merih manuk. Atau babi anak bagus. Jadi, enda ula min artina mulih ku ja nce, artina, ya, timai ka je, uga pagi gua. Pasa, ya, ula bage, artina mulih, artina lit min artina mulih. Weh, weh, bagi tanah perburu ari, Bulang. Oh. Mela mulih adi la rulih naka ku bagian ndai. Oh. Payo nge, Bulang. Ya. Ya, gundari nge kutaken jenda, la lulus sekolah, mulih ku kuta. Ula min kita artina dosa la lulus sekolah jaja enggo kita dekahen ka nggege, orang tua ngusur siasa, ula min bage. Adi banci mulih ku kuta, reh mehulina min mekin. Uwe, awa. Uai, uai, uai. Ya, ya. Soalna lit kang memang piga-piga bage orang tua bage mikir, "Adi enggo kari dua enggo kuliah ku sini mulih aja ko ya," nina bage. Melala, ya. Jadi mungkin entah maksud orang tua mungkin entah, gua katakan sa, gelah lit kari si ngiani aku, atena bage-bage, Bulang. Ai uga nge menurutndu, Bulang? Ya, memang lit kang, lit ka kin si bage, artina, ya, la lit si ngiani aku, ya, kuan-kuan kalak Karo sare, artina enggo kusuan cengkehku, erbuah pagi, banci min aku man jenari tena. Wai. Enda pe bage pemikiran orang tua. Jadi mungkin ini udah lah, ya, udah habis. Oke. Jadi si terakhir mungkin, Bulang, pertanyaan terakhir mungkin. Jadi, kai nasihat ras pesan-pesanndu untuk kami kempu-kempundu kerina si nguda denga, khususna kami anak MMSB, Bulang, muda-mudi si relo bali. Jadi kai nge pesan-pesan ras nasihatndu? Iya, artina di jenda kita sekolah tamindu. Te adi ber min ban situasi artina dunia enda atau Indonesia enda labo si pendidikan sada saja si kedungen, tapi adi si nin sada seluruh Indonesia subena. Tapi masuk pun untuk erdahin-erdahin sendiri enda, uga pe diperlukan untuk memimpin suatu jabatan orang yang sudah S2 ataupun S3. Jadi adi kena jenda gelarna di sekolah kin ndai, dung jenda nari, ya usahakan artinya gua akan mendapat pendidikan yang lebih tinggi. Apakah masuk S1, S2? Ya, kalau baiknya itu, kalau kita lihat sekarang ini, orang dari luar itu kalau berpendidikan bagus, itu jauh lebih banyak diterima daripada tamatan di sini. Jadi, enam zaman pikiran tentu kira. Ula kari keluar kang kita, tapi ya, asal jumpa ka kita ja, ya, melala kang fakultas pe ja artina murden ka sa kita jenda. Jadi ula min bage. Adi artina selesai pendidikan, dicarilah pendidikan yang lebih baik dan lebih tinggi, sehingga artinya kita lebih gampang artinya untuk mencari, ya, penghasilan lah saya katakan. Kira-kira secara. Iya. Jadi untuk teman-teman semuanya yang banci kataken yang masih bekerja lah, yang masih kuliah seperti aku dan teman-teman tim. Jadi si kita selesaikanlah kuliah kita tepat pada waktunya, ya. Jadi kiranya pendidikan ini dapat menjadi modal nantinya untuk dunia pekerjaan selanjutnya. Ma bage, Bulang? Bage. Nah, jadi tutus kari ateta kerina kuliah, si kuliah denga, si enggo erdahin pe, tutus ateta erdahin. Jadi gelah banci seh kerina sura-surata. Jadi oleh karena itu, sekarang kita udah sampai di penghujung acara Sikap, Sirlor Cakap-Cakap episode 3 bersama Bulang Ginting Mergana. Jadi kiranya teman-teman semuanya jangan lupa like and subscribe untuk channel kita, channel Muda Mudi Si Rola Bale, agar menjadi channel yang bisa mengedukasi dan menginspirasi teman-teman semuanya di mana pun berada. Jadi untuk teman-teman semuanya yang belum menonton Sikap episode 1 dan 2, boleh juga nanti ditonton, dicek-cek di YouTube MMSB. Dan untuk sosmed MMSB boleh juga di-follow di bawah ini nanti, Bang Editor, terima kasih. Jadi tanya, oke, jadi mungkin sekian dari kami. Saya Ekel Patrick Pelawi dan Bulang Ginting Mergana, izin pamit dari Sikap episode 3. Bujur ras mejuah-juah banta kerina. Iya. Bujur. Oke.